Кӗрхи призыв кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республики Тӗп ҫар округӗн 29 субъекчӗ йышӗнче 4-мӗш вырӑнта. Иртнӗ призыв вӑхӑтӗнче ҫар комиссариачӗ 5000 ытла ҫынна чӗннӗ. Вӗсенчен 1056-шӗ ҫар ретне тӑнӑ. Чӑваш Енри 11 муниципалитетра салтак атти тӑхӑнакансен йышӗ палӑртнинчен ытларах пулнӑ. Анчах та Шупашкар, Канаш, Красноармейски, Куславкка, Вӑрнар тата Тӑвай районӗсенче ҫара илес енӗпе панӑ плана туллин пурнӑҫлайман. Ентешсенчен ытларахӑшӗ хӗсмете Тӗп ҫар округӗнче ирттерет. Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗсенче ҫӗршыв чиккисене хӳтӗлекенсем те пур. Чӑваш каччисем чылай ҫул ӗнтӗ Мускавра президент полкӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Кӑҫал та унта хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакансем пур. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парассине пысӑк тимлӗх уйӑрни те сисӗнет. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Павел Ритков.